Kan droen hai lé neukeureuja, Mi. Ya. Oke, rekan-rekan, kebetulan uroe nyoe na geuteumani lé Pak Keuchik ngon Pak Sekdes. Cukup that seunang lôn. Nyan, nyoe ka troh lôn u Gampông Beureughang. Mulieng, Gampông Mulieng, Kecamatan Beureughang. Mulieng Manyang. Nyoe Pak Sekdes ngon Pak Keuchik geuba bak sidroe rumoh, berarti rumoh ureueng nyang ka tuha. Nyan, kondisi rumoh brat that tuha. Kondisi rumoh nyang keu lagèe nyoe takalon, rekan-rekan, kita ikuti ju, tatamong dalam. Assalamualaikum. Peumaaf mi beuh. Oh, talangkah ju u rumoh. Pak Keuchik, Pak Sekdes. Nyang keu nyoe nyang peureulèe bri seumangat, kan, ya? Oke, ajudan, keunoe ju. Nyan ban ka trok bak istana droeneuh, Mi. Ya. Meunoe Pak Keuchik kan, kamoe meuneuk tanyong teuntang kondisi Mi nyoe kan. Jadi, lôn tanyong bak droeneuh bacut. Ban berarti nyoe warga droeneuh. Ya. Soe nan, Mi? Hapasa. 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 Ya. Padum na umu neuh? Nyan hana tudong deh. Oh, hana peue masalah umu. Na umu dikeue 80 sekian lah. Ya, ya, ya. Oh, lagèe nyan. Masya Allah. Mantong sehat, Mi. Alhamdulillah. Dah hai jalé na, abang ni. Oh, ya, ya, ya. Nyoe keuban di rumoh, ha. Tinggai neuh ngon soe, Mi? Nyoe sidroe lôn. Sidroe neuh? Sidroe rumoh. Hana sinyak? Hana, tak apa. Cucoe pat ka kawén, ka baru saboh. Jadi, uroe-uroe Mi untuk neuh keubutuhan droeneuh, soe bi? Na saboh pih nyan. Kan untuk neutagun bu, untuk bloe eungkôt, untuk pajoh bu dari pane maksud. Kan droeneuh hai lé neukeureuja, Mi. Ya. Nyan dana na nyoe, nyoe na PKH jih, lôn. Oh, PKH. Ya, na PKH. Berarti nyoe keuh istana droeneuh. Mana teureukah gong ngon wana? Nyan, beutôi. Nyoe nyang ma pan magun, Mi? Nyoe. Nyoe dapu. Hana masalah, Mi. Peue adam teuh teuma, nyang penting kon pat taduek lé kan? Ya. Ya, na kadang syedara-syedara geutanyoe lom nyang memang meuteumpat tinggai hana. Ya. Lom payah tinggai kolong jambatan. Ya. Jadi Pak Keuchik droeneuh, kali nyoe na ék lom, ya? Ék lom. Ék lom. Atai na bèrèh buet teuh nyang ka u likot teutap biléh lom, Pak Keuchik. Ya, ada macam beuna, nah. Hai dan meulakèe, bah lôn meudoa beulewat geuh lom, ka nyoe. Nyang penting untuk peugöt gampông, beu-ék geu-eu ureueng-ureueng lagèe droeneuh nyoe, na bantuan walaupun dari pane-pane, nyang penting kan, beuteupat sasaran. Ya, meunan ka nyoe, Mi. Ureueng meunoe nyang lagèe masalah rumoh ka. Sampai camat na, camat geutanyoe langsung keunoe, peugah na bi rumoh bantuan keunoe, nek. Ya. Hai ureueng camat awai ka. Peugah berarti rumoh-rumoh bantuan untuk ibi keu nyan. Pajih na dua uroe, gohlom na. Ureueng nyan, meusti lagèe contoh na ngon péng dana desa ka. Han sép syarat gobnyan untuk meurumpok rumoh bantuan. Sabab jih lôn awai kon ka lôn usul gobnyan ka. Rumoh, rumoh layak nyoe ka. Maka na gobnyan ka syarat hana meucukupi. Hana meucukupi syarat, meusti hana penerus gobnyan, hana, meusti hana wali. Hana aneuk kah, hana tukang duek. Nyang keu meunan jinoe Pak Keuchik kah. Jadi meunyoe Tapi seandai jih hana ipeugöt syarat nyan, ka ureueng nyang ka lheueh rumoh keuh. Man syarat meupok ngon syarat. Ya. Bentur, teubentur. Teubentur ngon syarat, syarat kah? Beuna umu 42, takheun umu na. Hana tanggongan, hana aneuk, hana. Umu ka leubeh, eh? Umu ka leubeh. Aneuk hana. Artinya untuk segi meunyoe untuk kadang miseu contoh tapeugah. Hai umu bak po ni, wah. Betul. Kadang awai meuninggai geuh nyan, hana lé soe duek rumoh nyoe. Meunan aturan, beubentuk ngon aturan kabupaten. Betul. Jadi hana tanggongan, hana, pokoknya hana tanggongan lah kira meunan. Jadi, ka teubentuk ngon aturan, jadi engkah hanjeuet dudoe na geutrön pihak kecamatan bahwa nanti nyan ipeugah ibi ju rumoh saboh nyan, rumoh bentuk bantuan ka. Jadi watèe lheueh nyan, na sekitar dua goe jak keunoe. Hana peugah sapeue tu. Nyang keu meunan jinoe kan Pak Keuchik, meunyoe tadong keudeh rot masalah istilah jih, sosial jih, doi jih bèk, memang nyan peraturan ka ipeugöt lé pemerintah kan, hai peraturan gob. Jadi hana pat tapeugah. Meunyoe tadong rot segi kemanusiaan, peraturan nyan seubeutôi jih payah taalihkan nyoe kan. Ya. Hai meunoe meuseu gobnyan ka layak. Bèk jak pike gobnyan pajan meuninggai istilah jih hana soe duek meuseu meunan kan nyoe. Cit layak tabantu geuh. Cuma ya lagèe kamoe nyoe kon dari pemerintah, khusus dari memang pribadi, tanpa tujuan istilah jih politik dalam hana. Ha, tujuan memang berbagi, walaupun memang hana seberapa, tapi bèk neukalon jumlah jih, Pak Keuchik. Ya. Neukalon peue jih, ya kan? Mungkin kamoe deungon lagèe nyoe na termotivasi ureueng-ureueng laén untuk jak lom deungon jak bantu mi ha pasah bunoe. Ya. Ha, jadi kamoe dari Setia Lhèe Limong nyang toko jih di Matang. Cabang jih di Keurukoh, di Simpang Palda. Jak bantulah masyarakat nyang na di sekitar nyoe ilèe. Ya. Walaupun tujuan kamoe untuk bansigom Aceh kan, kadang na mita cabang-cabang laén geusewa toko kan. Jadi, nyang keu lagèe nyan mi kan, Ya. Kamoe na oleh-oleh bacut empat keudroe nyoe. Mungkin jeuet keu manfaat dan beujeuet keu seudeukah bagi kamoe. Ya. Jeuet neubloe. Amin. Beujeuet neumanfaat, beujeuet keu seudeukah bagi kamoe. Ya. Ni. Ya. Jinoe tameuseulaweuet meusigoe troh, Pak Keuchik, na beureukat, kan? Ya. Ha, jiba Judan, seulaweuet. Jeuet. Ha, jeuet seulaweuet. Jeuet, Pak. Jeuet seulaweuet. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Masya Allah, memang ulôn kalon droeneuh mi kan, seumangat lôn. Dum droeneuh inoe ka umu mantong seumangat. Lôn teuk nyang muda-muda. Ayo, ya. Na kalon na Judan. Ya, Pak. Ha, bèk kah tu peugah, nyang peugah jih beuda, positif. Karena droeneuh mi ka neumeuseulaweuet sayoe. Ya. Berarti lôn jok lah tambahan. Ya, mi kan? Mudah rezeki, ha, ya. Beuleupie até, leupie that até lôn. Ya. Ha, that kali tom seulaweuet. Ya. Amin, beumudah rezeki Ya. keu toke kamoe. Ya. Ha, kamoe pih beuiek-muja, amin. Ya. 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 Toko bajèe, ya? Ya, toko bajèe, Setia Lhèe Limong. Setia Lhèe Limong. Toko bajèe? Toko bajèe nyang na di Simpang Palda Keurukoh. Ya. Jeuet meunan mi, Ya. kamoe lakèe idin, kamoe meuneuk beurangkat lom, meuneuk jak bak syedara-syedara laén nyang memang jeuet tabantu, siap tabantu walaupun ala kadar, kan, ya? Ya, ya. Meunan cit Pak Keuchik, terima kasih that uroe nyoe keu aneuk peungon kamoe dua ngon Pak Sekdes, Pak Sekdes han item, Pak lhèe puyok lagèe tunyok beudé. Bak meuke kan kada enteuk peuduek kudamping Pak laén. Gak, gak, gak. Pike kaya sa nyang ureueng-ureueng sa. Ah, bojak, Pak Keuchik. Lakèe idin mi, Pak. Pike enteuk. Assalamualaikum. Oke, rekan-rekan, kebetulan di samping pih na sidroe teuk ureuëng nyang memang tajok cit bacut ala kadar. Assalamualaikum. Ya, maaf, Mi. Kamoe Mi kan dari toko bajée Setia 35 meujok oleh-oleh bacut keu droeneuh. Beujeuet seudeukah keu droeneuh, keu lôn, beujeuet neumanfaat lé droeneuh. Gak meunan Mi, kamoe lakée idin. Ayo, Ajudan, geutanyoe nyoe berarti hinoe ka lheueh tameureumpok ngon target-target, na lhée droe target, berarti hinoe alhamdulillah that ka lheueh tajok walaupun seala kadar. Memang geuthat peudeh, peudeh that. Jadi jinoe tajak aju rakan-rakan ho laén untuk tamita target baru. Ayo, Ajudan, cekidot.